Ҫуралнӑ тӑрӑхрах ҫитӗнӳ те тунӑ, телейне те тупнӑ. Ку сӑмахсем Вӑрнар районӗнчи Дмитрий Ириков ҫинчен. Малтанласа выльӑх-чӗрлӗх инженерӗн пӗлӗвне илнӗскер юлашки 5 ҫул шкулта ӗҫлет. Тӳрех 3 предмет вӗрентет, ал ӑстисен кружокне те ертсе пырать. Ку енче пирӗн лашапа тиха тӑрать. Вот кунта шыв иртсе каять. Кунта пирӗн уже, наверное, кӗркунне вот уже утӑсене пуҫтарса лартнӑ, уже картине те тытса лартнӑ кунта. Вот юнашарах кунта кил-ҫурчӗ пулать. Пай хыҫҫӑн пай, тем хыҫҫӑн тем ҫыпӑҫтарса пысӑк ӳкерчӗк пулать. Дмитрий Ириков вӗрентекен мӗн пӗчӗкрен алӑран ӗҫ хатӗрӗсене ямасть. Тӑван тавралӑха юратнӑран хӑй тӑрӑхӗнчи илеме йывӑҫ ҫине куҫарать вӑл. Чӑрӑш, хурӑн, ҫӑка, ӑвӑс, ҫирӗк. Алӑсти вӑрманти пуянлӑхпа ҫеҫ усӑ курать. Йывӑҫпа ӗҫлеме вӑл питӗ килӗшет. Ҫӑмӑл унпа ӗҫлеме, темле ун ӑшши пур, наверное, йывӑҫӑн туртса тӑрать. Наверное, ҫавӑнпа, наверное, ытларах, наверное, ӗҫлес килет. Туртса тӑрать. Вот мӗн те пулсан пӑхан та, вроде бы нимех те ҫук, а пуҫтарсан, кайран вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн вара илемлӗхе курӑнать вара. Ҫуллахи канӑва пӑхмасӑр Кӳстӳмер шкулӗнче алӑстисен кружокӗн алкисем уҫӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе уроксем хыҫҫӑн кунта 25 ача ҫул тытать. Вӑл шутра Дмитрий Петровичӑн тӑван ачисем те. Эпӗ ҫак япалана мультикра куртӑм та ӑна шутларӑм тума. Мана йывӑҫпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен мана те унпа 5-мӗш класран вӗрентнӗ ӗҫлеме. Эпӗ ҫак машина йывӑҫран тунӑ. Малтан касса кӑлартӑм. Кайран эпӗ ӑна якатнӑ. Халь вара сӑрлатӑп. Кружокра тӑрӑшнисӗр пуҫне Дмитрий Ириков ӗҫ, географи тата ӳнер урокӗсем ирттерет. Пӗр ӗҫе пӗлни ыттисенче те пулӑшать. Ахаль кӗнекесемсӗр пуҫне вӗрентекен урокра йывӑҫран касса кӑларса, ҫунтарса эрешленнӗ атлассемпе те усӑ курать. Ҫакӑн пек эпир кӗнеке турӑмӑр йывӑҫран. Кунта тоже ҫӑка эпир усӑ куртӑмӑр. Кунта вот приборпа специально выжигательныйпе тексчӗсене эпир тупрӑмӑр. Весь материал, архив, интернет ҫинчен хатӗрлесе пытӑмӑр эпир унта. Куҫартӑмӑр. Ҫаксене вот куҫарса ҫыртӑмӑр. Кунта пӗтӗм истори, наверное, ҫак географи открытие пирки хатӗрлерӗмӗр. Ҫак ӗҫсемпе ачасем час-часах ҫӗршыв тата республика конкурсӗсенче хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть хӑйсем хатӗрленӗ хӗрлӗ кӗнекепе Раҫҫей конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унта сайра тӗл пулакан пӑлан пирки хыпар ҫырса тата сӑнласа кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.